Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n creu cronfa ddata gan ddefnyddio J2E yn hwb. Yr app da ni angen o fewn J2E ydy J2 Data, a pan hwnnw'n llwytho, da ni eisiau database yn fan hyn. Falle bod hwn yn edrych ychydig yn gymleth, ond wir i chi dydi o ddim. Y peth cyntaf mae eisiau gwneud siŵr ydy bod ni'n deall be union ydy cronfa ddata. Mae cronfa ddata yn gasgliad o records, pob un am eitem gwahanol, ac ar pob record mae meysydd gwahanol yn rhoi gwybodaeth. Felly, pharhawsau esbonio ydy gyda esiampla, felly dyma greu cronfa ddata ar gyfer mynyddoedd Cymru. Felly, peth cyntaf sy'n gwneud ydy dewis pa feysydd ydym ni eisiau ar gyfer mynyddoedd. Y cyntaf ydy enw y mynydd. Ni'n dewis pa fath o ateb bydd y plant yn rhoi. Text yn amlwg ydy os yna enw ydy'r maes. Clicio adio. Gawn ni wedyn uchder y mynydd. Mae hwnna yn mynd i fod yn number yn rhif. Allwn ni hefyd draw fan hyn dweud bod o'n uned metr. Allwn ni adyn arall. Pa sir ydy o. Hwna hefyd yn destun. A wedyn diolch bod ni'n rhoi 15 copa uchaf. Ydy o'n un o 15 copa uchaf Cymru. Yma, yn lle mynd am testun, allwn ni mynd i list a rhoi mewn yr atebion posib ydy nac ydy. A diolch bod ni'n adio un arall, sef llun. Wedyn o'r rhestr, da ni'n dewis picture, sound a fideo, sy'n gallu awgrymu adio llun o'r mynydd i y record. Rwan mae wedi creu y bas data, so ni'n gallu ei arbed o, rhannu fo'r plant a bod nhw yn adio yr holl records ar gyfer mynyddoedd Cymru eu hunain. Beth am adio cwpl yn hun gyntaf. Felly wneud hynny, dwi'n clicio ar ffôn. Mae eisiau arbed y gwaith fan hyn, lle dialw fo'n mynyddoedd. Clicio ar ffôn, a gawn ni ddechrau adio mynyddoedd. Gawn ni ddechrau efo'r wyddfa. Wyddfa yn 1085 metr. Sir ydy Gwynedd. Ydy mewn y copa ucha, lle dewis ydy. A os gen i lun wedi arbed ar y creadur, ni'n clicio ar hwnnw. Clicio ar y saeth fyny, os eisiau un o'r creadur, neu ar y chwilio, os eisiau darganfod un ar Google, a dyna na i rwan. Chwilio am wyddfa. Yn eitha ychwanegu'r llun i'r record ar yn rhan. Clicio ar arbed fan hyn wedyn, ac ymlaen yn i'r nesaf. Pen y fan, mae pen y fan yn 886 metr. Mae'n sir Powys. Dydy o ddim yn yr 15 copa ucha. Ac eto, llun, chwilio'r we, a pen y fan. Yna ni fynd am y llun yma yn fan hyn. Mae hwnnw'n ychwanegu, clicio arbed eto. Os ydych chi'n gweld yr records da chi wedi adio'n barod, os clicio'r tabl, newch chi weld dyma record y wyddfa efo'r meysydd gwahanol, dyma record pen y fan. Mi allwch chi chwilio trwy'r bocs fan hyn. Arbed, rhannu gyda'r plant ac yn nhw i ychwanegu mwy eu hunain. A dyna sy'n creu cronfa ddata gan ddefnyddio J2E.